savoir et des convictions qui sentent l'eucalyptus. Un scientifique suisse a essayé de construire une cage de Faraday autour de sa machine. On n'a retrouvé que ses pantoufles. Alors la prochaine fois que tu fais une lessive, regarde bien ta machine. Pas comme une alliée, mais comme un agent double. Un tunnel à sens unique. Un aspirateur à dignité textile. Et si une chaussette disparaît? Ne pleure pas. Ne cherche pas. Celle-là. Elle est libre, maintenant. Libre de marcher seule vers l'horizon, sans élastique, sans pression, sans faute. Et toi? Toi, pauvre bipède moderne. Tu restes là, avec ton unique chaussette, à moitié nu, à moitié fou, à moitié réveillé. Dans ce monde où tout faut le camp. Et souviens-toi, le jour où les chaussettes reviendront, ce ne sera pas pour réchauffer tes pieds. Ce sera pour reprendre ce qui leur appartient.